Gentehna in ah tua Mandalay te, mede, Yangon te ah, Naypyidaw te ah, Kawlte i Kawl sit mahmahte, hih amau galkap lamte omna teng na tawm ah zong mekuang a lui thei lo, tua kitelna pen a piang thei lo dingin ah galdo ngawp in ah a zo ngawp. Tua dingin ah bawl zo i hih leh bel tua thu khat in cin. Tua hi lo a, ei Zomite i piak loh lellel, Khamtung gamteng i piak loh lellel tawh pen hih kitelna pen kikhaktan zo ding cih bang pen za a za gen theih cih theih ah, za ah 90, za ah 10 zong a kigen ngam lo ding ahi ve. Leitung bup a om ka Zomipihte a kuamah khempeuh Lemsak Lel by KJ YouTube channel panin ah a thakin ah ang muak kik leuleu ing ei. Tuni kei tawh i etkhop dih video le i ngaih dih thu ahih leh tu sung kong ten zawk deuh thu ahi. Min Aung Hlaing in ah a bawl dih kitelna maw, election vai tawh kisai hi in ah, i theihsa bang mah in ah Min Aung Hlaing in ah kitelna bawl kik dih mate. Hi in ah ei Zomi sung mahmah zong party pen khat om, ZNP party, Zomi National Party hi in ah, hih lai-ah i sanggampa in ah hong gen dih thu ahih leh pen a diakdiak in ah hih me khiat vai tawh kisai maw, Min Aung Hlaing in ah me ai dan a party hong bawl zenzen in ahih leh me a khiat huai mah hiam, a khiat huai lo hiam? Ei Zomite in ah me khia leng bang phattuamna ngah dih i hiam? Me khia kei leng bang hamsiatna ngah dih hiam cihte a kipan maw, ei me khiat lohna hangin ah hih kitelna pen a khawl mah diam cihte a kipan, ama i muhzia le ama sanzia gennate hi in ah, i theihsa bang mah in ah tu laitak pen pawlkhat, thautawi pawlkhat in ah me pen khiat huai lo, me zong suai kul lo maw, party mahmah zong hih Min Aung Hlaing khut sungah party mahmah zong kidem kul lo hi ci-a a gen zong tampi tak om. Tua ahih ciangin Zomi sungah zong hih party vai a ukte na maw, kimacih kawmkawmna ci ni, kikankot kawmkawmna le ki-el kawmkawmna zong om in ah, hih lai-ah sanggampa in ah koici gen dih cih kei tawh kibangin ah ngaikhawm ni in ah, a thugente hoihtak i ngaih khit ciangin ah a tawpna mate, ama thugenna tungtawn in ah ei muhzia le i sanzia tek comment panin ah nong gelhsuk nading uh zong hong gen nuam ing in ah, i video pan pah ni. Tu in ah Kawlgam ah December kha ciangin ah a date 29 ni tak ciangin ah kitelna om ding ci-in ah SAC te in ah thu a genna uh ah, tua tungtawn in ah PDF te in ah bang gen i hiam cih leh, tua kitelna ah Zomite kuamah kihel thei lo ding. Na kihel uh a leh hong kikoih thong lo ding hi. A kul le a kul bangin ah na tung uh kigamta ding hi cih bang thugenna, mate, laigelhna ahi zongin ah, tangkona ahi zongin ah i neihte pen khatvei lungngai kik ding hiam? Bang hangin tua lungngai kik ding zawn ka hiam cih leh, gentehna in ah, no deihdan lian in ah Zogam ah, Tedim ah, Tonzang ah, Cikha ah Zomite khat zong kihel lo ding, metang khat zong Kawlgam galkapte kitelna sungah, amau gelna sungah pia lo in ah a om bang hi ding. Tua hi leng hih Kawlgam kitelna pen a khaktan zo ding ahi mah dia. Ei Zomi tengin ah i piak loh hangin ah tua pen a kikhaktan zo pah ding ahi dia. Ahih kei leh Chin bup in ah me i piak loh hangin ah a khaktan zo pah ding ahi hiam? Ahih kei leh Khamtung gam a om khempeuh tu laitakin ah galdona ah a thahat mahmah hi. Kachin gam tengah me kipia lo ding, Yakhain gam tengah me kipia lo ding, Shan gam tengah kipia lo ding, Kayin gam tengah kipia lo ding, Chin gam tengah kipia lo ding in ah om hi leh zong, 2008 thukhun bu sungah a kigelh, thukham bu sungah a kigelh pen bang, metang khat bek a kikhiat leh zong tua kitelna pen a lawhcing ci ve. Tua hi tak ciangin Chin pyine bup in ah tang khat zong pia lo ding, Yakhain bup in tang khat zong pia lo, Kachin bup in tang khat zong pia lo, Shan bup in tang khat zong pia lo, Kayin bup in tang khat zong i pia kei zong a, amau Kawlte amau sungah a pia ding Yangon ah om tel, Mandalay ah omdalh, Naypyidaw ah omdalh, a nia ditahte ah made, bangci a zanggam sungah Kawlte honpi khat om hi lel. Tua gen loh Kawlpi khua sung mahmah ah zong om hi lel ei. Kalaymyo sung mahmah ah zong om hi lel. Tuate in me hong khia veve ding uh. Tua hong khia veve leh pen amau pen a lawhcing hi ding. Tua leh Zomite in ah khia vet lo ding in ah, a hang tua me kitelna hong lawhcing veve hi leh Zomite in bang tuak thei ding? Bang hamphatna ngah ding, bang hamsiatna ngah ding? Tua pen i tel mahmah ding nakpi takin ah thupi. Ei i piak loh hangin ah Kawlgam a kideidan pah hi nai lo. Gentehna in ah tua Mandalay te, made, Yangon te ah, Naypyidaw te ah, Kawlte i Kawl sit mahmahte, hih amau galkap lamte omna teng na tawm ah zong mekuang a lui thei lo, tua kitelna pen a piang thei lo dingin ah galdo ngawp in ah a zo ngawp. Tua dingin ah bawl zo i hih leh bel tua thu khat in cin. Tua hi lo a, ei Zomite i piak loh lellel, khamtung gamteng i piak loh lellel tawh pen hih kitelna pen kikhaktan zo ding cih bang pen za a za gen theih ci thei dah, za ah 90, za ah 10 zong a kigen ngam lo ding ahi ve. Zomite i piak loh na ciangciang tawh Kawlgam galkapte kitelna pen tangtung lo ding hi cih kammal khawng pen za ah 10 zong gen huai lo hi. I gen nop le gen theih, ahi hang tua in ah bangmah thu tung lo ding. Bang hang hih teng gen ka hiam cih leh i theih dingin ah ka video masa hih channel ka bawl tungin ah Zomi le PDF le ZRA le ci-in ah thulu ka bulhna nungkal deuh mahmah in zong khatvei hong post kik ing in ah, tua sungah ka gen thu in ah bang hiam cih leh ZRA le a om le PDF a om pen Zomi a dingin a hoih hi ci-in ah thu a gen ka hi hi. Bang hangin a hoih? Zogam in ah tua me i piak loh lellel hangin ah Kawl galkapte kitelna pen a nawngkaisak zo ding dinmun ah a ding hi tuan lo. A lawhcing losak dinmun ah a ding zosak thei zong hi tuan lo. En i piak loh hang a pia na om ding. Tua bangin ah a pia na om le amau kitelna hong lawhcing dingin ah gam khat hong dingto hi leh, makai thak hong kiguanto ding uh hi leh, mipite in ah i sang zong i sang kei zong, i pom zong i pom kei zong ah a pom mipi na om ta ahih manin, tua bang na om leh amau tua kumpi ding, tua hi ei, makai ding, tua teng tua teng kitel thak ung ei, mipite kitelna teng tawh ci ding. Tua mipi telna pen khua khat zong hi thei, khuapi khat zong hi thei. Khuapi za kim bang, khuata a za val in a omna sungah khuapi khat bek, khuata khat bek in tel le zong amau makai a kiguan thei ahihna tawh kizui in, tua makai pen tua teng tua teng hi ci-in ah leitung bup theihna hong tangko hi leh, tua hong tangko khit tak ciangin ah amau a panpih ding pen leitung bup hong hi pah ding hi. Leitung bup ka cih tak ciangin ah leitung bup in amau pen nial thei nawn lo ding e. Bang hiam cih leh a pua pan a pen a sung thu, innkuan khat i thu pen innkuan dang panin ah thukhen theihna om lo. Tua hi leh Zomite in ah khia vet lo dingin ah, a hang tua me kitelna hong lawhcing veve hi leh Zomite in bang tuak thei ding? Bang hamphatna ngah ding, bang hamsiatna ngah ding? Tua pen i tel mahmah ding nakpi takin ah thupi. Ei i piak loh hangin ah Kawlgam a kideidan pah hi nai lo. Tua ahih manin ah tua kitelna hong cingto hi leh Sente, Russia te a kipan Thaite in la leh pang tuan lo. Made Lao te, Malaysia te, Singapore te, tua tengin ah hong sangto in ah hi leh leitung bup ah amau taiyong te ah made ambassador zumpite ah, mun tuamtuam gam tuamtuam zumpite amau mite pen tayawen taka official takin ah amau mite na koih thei ta. Bang hangin ah tua koih thei hiam cih leh i theih ding mah a, tu kum in ah tua mipite in ah i teel ahi NUG te ci ni, nungkum 2020 maw, nungkum lam a 2020 kum in ah a kiteel a cingte ahi NUG te pen tun 2025 tak ciangin ah amau a tam uh a bei ding hi ta. Amau a tam uh a bei khit tak ciang a Kawlgam aiawh a tayawan ahi zong, tayawan lo ahi zong, tayari phisi ma, tayari phisi ma de, thuman ahi zong, thuman lo ahi zong ah Kawlgam aiawh min in ah a kibawl tua kiteelna panin ah mi thak hong ding toto, hong kituak to ding ahih manin leitung bup in ah tua NUG te pen thudot in ah na nei nawn lo ding. Tua Kawlgam thu kikuppih theih ding na nei nawn lo ding. Bang hang hiam cih leh amau pen mipi teel pen hi mah, ahi zongin ah tua a teel uh a tam pen a cing hi ta. A cing hi ta ahih manin ah amau pen 2026 a thu nei thei nawn lo. Kawlgam thu pen gamdang ah leitung bup kipawlna zumpite ah gam tuamtuam ah palai in ah amau thupuak in va ding thei nawn lo. Bang hang? Mipi teel ahi zenzen uh hangin ah a tam bei ta uh ahih manin, amau sep theih hun bei ta ahih manin, amau thupuakte pen thu ah lut thei nawn lo. Gamdangte in thu ah a san theih nading om nawn lo. Tua leh kua thu sang ding? Tua galkapte in ah dik kisa zong, dik kisa kei zong ah a teel tohte uh, a koih tohte uh i thuthun bek pen hong lut ta ding. Tu in ah amau tua 2023, 24, 25 te ah amau mite a guan nop hangin ah gamdangte in sang lo. Bang hang? Mipi teelte hi lo ahih manin ah amau na sang lo hi lel hi. Ahi hang 2026 panin ah ahih leh amau pen tua galkapte puak tohte pen san loh theih loh a hong om ta ding. Bang hang? Den a i gengensa mah bang a thuman ahi zong, a man lo ahi zongin ah Kawlgam aiawh in a kiteel tote, a kikoih tote ahih manin ah leitung bup in ah tuate thu pen a um uh zong, a um kei uh zong, a zui nuam uh zong, a zui nuam kei uh zongin ah tuate i thugen pen a ngaih loh phamawh a, tuate pen leitung bup kipawlna zumpite ah ahi zongin, ASEAN mate Kawlgam naih a pawl gam kipawlnate ahi zongin ah amau pen thuthung, thu a sung thei, thu kikum thei, thu a puak thei a amau pen hong ding ta ding. Tua ban hong ding hi leh PDF te in ah i zawh ding le i zawh loh ding koih phot ni. Tua ban hong ding hi leh amau Kawlgam sungah thuneihna pen za a za hong neih ding pen baih cih tak a hong baih to kik ding hi ta. Tua bangin ah hong baih to kik in ah hong nei to kik thei hi leh, ok, deih loh pen in ah PDF bangin ah zo lo bang hi zenzen leng, galkapte khut sungah Kawlgam bup hong kikik bang hi in ah, Kawlte sila, galkapte sila in ah a om kik ding bang hi leng, kuate in ah, kua minamte in ah za a za tua sila hihna thuak ding a, kua minamte in ah za a 50 thuak ding a, kua minamte in za a 75 thuak in, kua minamte in za a 25 thuak ding. Tua pen tua i gamtatna tungtawn in ah mang hong kikalsuan to ding ahi ve. Hih thu ka gen tak ciangin ah Kawlgam galkap lamah panpih cih bangin ah a la zong om kha ni uh cin ah, ahi zongin ah na theih ding un ah ka deih pen bang hiam cih leh, kua panpih, kua panpih ka hi kei a, Zogam Zomite in ah a hoih pen i lamet mah bangin a sia pen zong lamen a, tua a hoih pen hong tun leh bangci kalsuan a, a sia pen hong tun leh bangci kalsuan ding cih Zomite in ah khentatsa i neih ding thupi ahi ve. I thu hong kizuih kei leh, tua i thu zui lote pen telsiam lo in ah, amau sinkham nading, amau singim nading a vo in ah, mate, a luang tawh, a nuntakna uh tawh vo in ah kammalte i zatna, tua khit tak ciangin ah amaute tungah i khutkhelhnate khawng i et tak ciangin ah, tua deih lo cia na hawlkhiatkhiat uh, ahih kei leh i hawlkhiatkhiatte tua SAC tawh bang kilam mang mawk ding i hiam? SAC te i deih lohna nam tampi tak om. Ahi zongin ah tua lai munah Zomite ahih kei leh tu laitaka PDF te na deih loh bulpi uh pen bang, a khatna ah mipite ading ngaihsun lo in ah amau angsung bek khual in ah thuneihna ukna a khut sungah a letcip nop man uh hi. A nihna ah amau a lungkimsak lo mite, ahih kei leh amau lam a pang lo mite tungah a gamtatna le amau lam a pang mite tungah a gamtatna pen deidanna nasia lua mahmah ahih manin tua kideidanna om lo a kikim takin ah kalsuan ding deihna tawh amau a langpangte na hihna uh pen kiphawksan kik dingin ah kong deih hi. Tua mah bangin ah PDF khempeuh in ah na kammal uh ah bang gen nei uh hiam cih leh liangko kikim cih kammal gen den hi uh teh. Liangko kikim i cih tak ciangin ah a thahat zaw, a thahat lo zawte cih om lo a liangko kikim ding cihna zong hih banah ei lam hong pangte le hong pang lote, mite, mipite sungah nuntakna a la thei tua thau a tawi lo mipite tungah, no hong panpihte le hong panpih lote tungah na thukhenna uh, na ngaihsutna uh le na gamtatna uh, na luhek, na kampaunate uh pen liangko kikim taka thukhena na pai ding uh pen na mawhpuak uh hi. Tua in ah liangko kikim cihna hi. A deihna zong ahi pah hi. Ok, i video pen hih ciang hi phot in ah, 2025 December kha 29 ni cianga Min Aung Hlaing lamten maw, hih galkap ukna buluh lamten ah election hong bawl ding. Tua lai-ah PDF Zoland ten hih lai-a sanggampa gen dan ahih leh PDF Zoland ten bang Zomite sungah Zomi a kici limlim in ah hih me va khia lo ding mate. Me sanda bangci dia, me party ah zong va kihel lo limlim ding cih dan khat hi lo dia maw. PDF Zoland ten pen mipite mahmah zong kham in ah tua dan khat a gen hi in ah. Hih lai-ah, hih a sanggampa i thugenna maw, ei muhzia ci ni, tua hong gen deudau teng ei muhzia le ei ngaihsut ziate mate, khat le khat i ngaihsutna zong kibang lo maw. Hih a sanggampa zong amah i ngaihsutna hong gen hi in ah, ken zong bel gen luat ding nei keng maw. Hih naingan yi ci mai nei, gamvai galvai pen ngaihsut haksa mahmah in ah, ahi hangin ah pawlkhat khat bel man, a manna ciang khat om maw. Bang hiam cih leh tu laitaka a gualzo pen ahi zo kei zong, tua election hong man khin leh kua hong kah ding cih bel kithei lo. Ahi hang kah peuhpeuh i khut sungah kiom ding hi ta in ah, tua hong kah dingte pen tu laitaka i dodo le i kokote hong hi leh pen amau kumpi hong hi lian leh ei a koko a dodo ten pen leh thuak kik mahmah ding cih bel ngaihsut huai maw. Hi in ah, ahi hang in ah, ahi kua hong kah lian ding cih bel kigen thei nai lo limlim ahih manin ah lungngaih huai lai mahmah, hoih taka bel khensat them lo ci ni. Hi in ah, hih a sanggampa hong gennate, ei muhzia, ei sanziate comment panin ah nong atsuk na, nong gelhsuk na ding uh. Hih lai mun panin ah gen nuam ing in ah, video zong sau ta ahih manin ah tuni video hih ciang ci ni. Mailam hun ah video hoih nono tawh kimu ni in ah, a tawp dong hong etsak a kuamah khempeuhte tungah lungdam mahmah hi leh.